Souvent, j'ai cru que mon cœur n'allait pas tenir. Ça existe, vous savez, le syndrome du cœur brisé, ça s'appelle. Une fois, je me suis évanouie tellement le choc était trop grand. Mon corps n'a pas supporté. Quand est-ce que je pourrais enfin grimper à l'échelle sociale ? Même physiquement, je veux dire. Toute ma vie, j'ai été en rez-de-chaussée. Enfin non, c'est pas vrai. J'ai toujours vacillé entre le premier et le rez-de-chaussée. Puis là, je viens d'acquérir un sous-sol. Je suis censée le prendre comment ? L'autre fois, je suis allée chez le coiffeur. La dame, enfin la coiffeuse, était choquée de voir à quel point mes cheveux étaient emmêlés. Elle devait se demander comment on pouvait se laisser autant aller. Enfin, elle m'a demandé même. Puis elle me parlait plus que de ça et me donnait tout un tas de conseils que j'écoutais même pas. Par politesse, en espérant qu'elle refuse, du bout des lèvres, je lui demande si elle veut que je les démêle. « Oh, si vous voulez », elle a dit. « Si vous voulez ». Je déteste cette réponse, bien sûr que non, je veux pas, je dis ça pour toi. Elle pose le peigne devant moi et part. Mais moi, je peux plus me les brosser. Me brosser les cheveux, c'était lui, c'est un moment de réconfort. Avant de me mettre avec quelqu'un, je vais faire son thème astral maintenant. J'ai besoin de vérifier où sont placées sa lune, son soleil, sa Vénus, savoir si on peut parler le même langage. Parce que je suis fatiguée de devoir tout expliquer. Aujourd'hui, c'est le grand départ. Je quitte le canapé de ma mère, Cannes Budapest, 2000 km en camionnette. Je déteste l'été. Il fait trop chaud, le temps est comme ralenti, ça me tend. Enfant, je mettais un CD dans le lecteur et j'appuyais sur pause à chaque phrase pour écrire les paroles. Ça me prenait des heures. J'ai l'impression d'être en pause depuis des années. It was during August or July, I never remember. I just found these few words early in the morning with a hollow light in a book. From my holiday hotel, living a life of luxury. I'm already in pain. Walking out with my heavy balloon. 2 steps back, then steps forward. 2 steps back, then steps forward. 2 steps back. Midway, there is your voice. We're going to cancel destinations to see empty faces and empty souls. Hidden with masks, not the ones we have to put against viruses, the social ones, the most tiring. Walking down the escape line, walking on the escape line, walking off the escape line. Would you come to my funeral? I can barely close my eyes, and when it's closed, it's all my last world reopen. The one I've suffered from, the one I've lost my soulmate, cause I wasn't his one, but never knew it. Like a car crash. Boundless like a car crash. Would you come to my funeral? Words fall like bombs in prime time. Neon light sticks the retina, and what remains of hope? The party is over, the game is lost. The game is lost and you lose one friend called Nicole. You lose all friends, you lose yourself in a constant collapse. Dreaming or thinking, every day the same. American's next model, secret call by a cult leader with his violent smile. Sometimes I feel like nothing ever changes. Changes consume me. Nothing was different, nothing was the same. I always thought I would be okay, I never thought I would be okay. Ghost me if you can, in a ghost train, waiting for your love to spread my entire soul. But ghost can't love, like waves in walls, like waves
Quand t'es en voyage en camion, ton chez-toi, c'est dehors. Les notions d'espace privé, espace public sont à redéfinir, ou sont redéfinies, ou ne sont pas définies. J'ai décidé d'enlever mes poils de jambes à la pince à épiler. C'est si long à faire que je suis sûre qu'une fois que j'aurai enlevé le dernier, le tout premier aura déjà repoussé. Alors ça voudrait dire que c'est ça le reste de ma vie. Exécuter tous les jours la même tâche qui n'a aucun sens. C'est comme ça que je vois le travail. Le travail qui n'est pas lié à une quelconque passion devient à mes yeux cette chose inutile mais totalement indispensable. Avant, je le cherchais des yeux dans la rue, dans le métro. Le soir, en rentrant, je rêvais qu'il soit devant ma porte à m'attendre. Mais bien sûr, c'est jamais arrivé. Il m'a toujours manqué. Je vivais avec lui, mais pourtant, il me manquait. On ne nous a pas appris à dire adieu. Même si tout passe, la tristesse comme la joie. C'est quoi ce truc du destin, en fait? Pourquoi tout le monde croit en cette merde? C'est vrai, vous croyez vraiment que tout est écrit à l'avance pour tout le monde? La vie est faite de choix plus ou moins rationnels. Je préfère encore croire au hasard. C'est même plutôt pessimiste de croire au destin, je trouve. On tente tristement de combler nos tristesses. Au lieu de se mélanger, de se disperser, elles s'additionnent. Elles sont si présentes, on en transpire, ça nous colle. Ça sent l'odeur de la pluie sur le béton l'été. Je déteste cette odeur. Mais j'adore la pluie. Les gouttes sont comme des larmes. J'ai pas une écriture, j'ai des écritures, 1000 écritures. En fonction des moments, de l'objet, du temps, de la feuille, du stylo. Changer d'écriture, c'est comme prendre des vacances de soi-même. C'est reposant. En ce moment, je m'entraîne à écrire de la main gauche. Et j'aime bien ce qui en ressort. J'apprends comme un enfant parce que c'est la première fois. Adulte, on reproduit pour se rassurer ou parce qu'on croit qu'on n'a pas le choix. Il faut avoir une sacrée discipline pour écrire, parce que le cerveau va toujours plus vite. Et je trouve ça pénible de devoir ralentir sa pensée. Quand t'appartiens à rien, c'est cool en fait, t'appartiens à tout. Peut-être qu'on pourrait choisir qui on est, détaché de toute nature et culture. La vie est une forme de performance. Tu peux performer ce que tu veux et être qui tu veux. Mais en vrai, détends-toi. La vie est bien trop grave pour qu'on la prenne au sérieux. Je peux pas changer le passé, mais le futur devrait m'appartenir. C'est juste que on ne nous a pas appris à dire adieu. One day, you wake up and everything has changed. Get used to it, cause there is no turning back possible. This change will impact your life and nothing will be the same. I was like an accident in your life, but a positive one. You used to tell things like, I saw you and I knew I couldn't be more happy than with you, you're my family. I can't read our conversations anymore. The ones that said silly things, too good to be true, manipulated like a Rubik's Cube, not enough red, not enough blue. But I wasn't prepared for this, how much love can leave you immediately too. You will see it, he used to say, when I don't want to be with someone anymore, I can't hide it, and believe me, you will not support it. Never thought it would happen, and when it was happening, you couldn't believe I wouldn't have seen it, it's invisible. You never can see it, even if people tell you, cause you always hope, hoping it would change and everything will come back. Will you ever leave me? No, I will never leave you. I will never leave you. I learned something, there is worse than being left by the person you love. It's when you don't know cause he's hesitating to stay with you and this places your heart. Don't know what he thinks, which decision he's gonna take for us, for you. Will I be thrown? An oversensitive, non-talkative lying about his feelings. Leaving my apartment, coming with you 8 hours by plane from home. And 1 year later you left me just broke without all myself, sleeping in my brother's bed. Why would you leave me on this ground? Why would you leave me on this ground? I was your princess, now your queen, now your empress. You told me about your exes, promising me you won't happen the same, but this was a lie. You left me with no fucking reason, and I was crying all my tears. Even yelling on the floors in the snow by night. It's not enough, it's not enough. Please, I was wondering, please take care about me, please. Don't leave me alone in that street.
much left. On the pavement, rolling, so dry inside my body. And you said, just leave, go home. Home. I walked like a zombie to our house, home. There was nothing left of us, apart from my suffering. Because you had deserted a place.